Ia, viia pea le agalelei ma le alofa o le Atua ina ua tatou aulia foi le amataga o lenei foi aso. Manatu o lea ua maea ona fana le u i le vateatea, aua lo tatou vatapuia ma lo tatou Tapaau Sili i le lagi, ia ona o lona alofa ia i tatou. Sa manatu sa maua se malologa filemu i le po ua mavae atu. O lea foi ua tatou alafai mai i fanuga lelei o lenei aso fou, ia viia le agalelei ma le alofa o le Atua. Ia, ua nofo fale foi i aai o finagalo le feau o le talalelei pei ona tapena i ai, ia, le susuga i le Aoao Malua Nofoaiga, ia, le susuga Roseti Imo, ia, ma le Ekalesia EFKS mai Toamua. Tatou faalogologo i le feau o lenei taeao, o se faamanatu taua, faatasi ai ma talotaloga, ia, e to ai manu aua lo tatou atunuu, a o aga atu mo feau ma galuega o le aso. Tau ia ina ia alofagia e le Atua, foai le mautele i lau susuga i le Aoao Malua Nofoaiga ma le Faletua, ia, aua le lagolagosua ai pea i le feau ma le galuega a le Atua. Ia, e fiafia lava, toe faatalofa atu ma faafeiloai i le mamalu o le tatou atunuu lea ua maseelua ma le susuga Taumate, ia, aua foi le tatou Talofa Samoa, ia, pei ona masani ai i taeao taitasi. Ia, malo le soifua manuia. Soifua manuia i lenei taeao, faatalofa atu foi i si o tatou atunuu pele, na alafai mai lenei taeao fou i fanuga lelei i le alofa ma le agalelei o le Atua. A o le i alu loa se faatalofa i lenei taeao Fata, ia, e muamua ona asuasu vai malu i puega, ia, i le finagalo o le susuga i le faafeagaiga, faapea foi le susuga i le faifeau, ae le gata foi i lea o aiga ma paaga o le susuga i le faifeau, o ona aiga ma ona tauaiga, e le gata o Samoa nei, ae faapea foi atunuu e mamao, ona o se tu ma se aga ua le tautamalii i le aso ananafi, ia le tatou polokalame o le Talofa Samoa. O lea e momoli atu ai ia faamaualaloga ia i le finagalo o le tama faifeau, aemaise foi le susuga i le faifeau ma lo latou aiga. Ia, malu e ave i fale lo outou finagalo, se tu ma se aga, o le a foi se tala ua paopapa i la outou faafofoga i le aso ananafi, ia, talitonu lava i lo outou finagalo faale-Atua, o le a magalo ai se faatauvaa. E matua atu lava i ina le auauna, ia, alofa ma faamagalo, ia, aoga foi mea tutupu, ia, e matimati ai lo tatou ola tautua i le feau ma le talalelei, ia, e aoga foi mea tutupu, ia, ona o tatou lava, e leai lava se isi o tatou e atoatoa. Ia, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao, ua aumai lo outou soifua ma so matou ola vaivai, ia, e ala i le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Afea le matou faatalofa i lenei taeao, tama o le Ekalesia, laulau o le Fonotele, susuga i le Taitaifono, faapea foi le Sui Taitaifono o le Failautusi Aoao, faapea foi le Teutupe o le Ekalesia ma o latou faletua, malo lava le soifua manuia, malo le alafai mai lenei taeao. Faafetai i le Atua i lo outou soifua tautua i lana Ekalesia. Faatalofa atu foi i tama o le Ekalesia, ia, susuga i Toeaina Faatonu, aemaise foi o susuga i toeaina ma outou faletua, e le gata foi i lea o le aufaigaluega totofi a le Atua, tonu o nuu ma afioaga taitasi, o Ekalesia taitasi, ia, malo lava le soifua manuia. O la outou tatalo o lo o manuia ai faiva a le tatou alaata. E le gata foi i lea o le faatalofa, ia, Ekalesia taitasi uma i totonu o si o tatou atunuu, so o se fatafaitaulaga o faanonomanu, ia, aua le manuia o si o tatou atunuu. Malo lava le pale, malo le tauatai, malo le faatoatoa, malo le onosai i lenei taeao fou. Malo, faafetai. Ia, manatu na ona faalua o le faamaualaloga pei ona saunoa le susuga i le ma vaa seelua i lenei taeao ona o le faamoemoe i le faigalotu i le aso ananafi i le taeao. Ia, na ua saunoa le susuga Taumate, ia faapena so matou lagona, e matua i ina, ia e magalo ai foi so matou faaletonu. Ae faatalofa atu i taitai o le tatou Malo, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, faapea foi le Sui o le Fono Sui Tofia ma lou faletua, ia aemaise o le tapuaiga a le Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia o le Fofoga Fetalai ma sui mamalu uma o le Palemene, matou te faatalofa ma faafeiloai atu i lenei taeao fou. Ia faapea foi ia o le Ofisa o le Faamasinoga i lau Afioga i le Faamasino Sili, ia o alii ma tamaitai faamasino ma le loaloa o le Ofisa atoa, ia malo le soifua, malo le pale i lenei taeao. Manatu lava ia sa maua se malologa filemu i le po anapo, ia lea ua tatou alafai i lenei taeao, ia faafetai le agalelei ma le alofa o le Atua. Faauluuluga o Matagaluega a le Malo, Pisinisi Tumaoti, ia aemaise o kamupani ma le loaloa o le tatou atunuu o lo o togi laumaa. ia, aua le tautuaina o le tatou atunuu i so o se faiva ma so o se tiute, ia, faatalofa ma faafeiloai atu. Manatu o na ua alausu foi, amatalia, ia, feau ma galuega o lenei aso, ia, manuia lau aso. Io, o le aso ananafi le sa faatauto ai le sui faipule o le Gagaifomauga Nu.2. Ia, faafetai i le Atua ua faataunuuina le faamoemoe, ia, o le itumalo, ia, sa agai ane ai o le tai, ia, aua se leo o le itumalo i totonu o le Fonousu a le atunuu, malo lava le tautua, malo foi le tautua i lou itumalo, ia, ua faaeaina, ia, i feau ma galuega, aemaise foi o tofi faipule, ua tofi ai le soifua ma le ola. Faatalofa atu i nai fanau aoga, na ua alausu foi lenei taeao, nisi o latou na ua i luga o pasi, aemaise foi o lena ua agai mai i aoga i lenei taeao, ia, malo lava le tauatai. Ia, o le aso Lulu, ia, pe o nei le isi aso mulimuli o le isi vasega. Ia, o taeao amata le isi vasega, ia faamalo atu ai i alii ma tamaitai faiaoga. Ia, o outou ia o lea e aoaoina nai fanau, ia, aua se ola manuia, aua a manuia fanau, ia, e manuia foi ia si o tatou atunuu i le agai i luma i le lumanai. Malo lava le soifua manuia i susuga i pule aoga, mai lava i aoga tulaga lua, se oo i kolisi maualuluga ma university, ia, malo lava le tauatai, malo le faatoatoa. Faatalofa atu i nai o tatou tinā ma tamā matutua, gata foi leo i latou ua mapu mai le feau ma le galuega, tinā ma tamā penisione malolo, ia, o latou ia sa mua i malae, ia, aua le gasua o le taeao, ia, malo lava le soifua manuia i lenei taeao, faafetai le tatalo, ia, o lo o manuia si o tatou atunuu, aemaise foi o faiva ma tiute o feagai ma le tagata, malo lava le soifua manuia. O tinā ma tamā matua i Mapu i Fagalele, latou foi o faataotolia i maota gasegase, le gata i lea o maota ma laoa, malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Faatalofa i nai o tatou matua penisione. Io. Ia, o i latou foi i Samoa i malae, ia, aua le feau ma le galuega a le Atua, lea ua mapu mai, ia, a o lo o faia pea le faiva o le tatalo, ia, ma tapuaia faiva o le Ekalesia, ia, aemaise foi o le atunuu atoa. E le gata i Samoa nei, ia, ae faapea foi i tuluiga uma o le lalolagi. O fea lava o e maua mai ai le auaunaga a le EFKS TV, o le TV a lou aiga, ia, matou te faatalofa ma faafeiloai atu i lenei taeao. Faatalofa foi i le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia, faapea foi le itu Sasae ia Tutuila ma Manua, ia, matou te faatalofa atu, faafeiloai atu i lenei taeao. Malo le pale, malo le soifua manuia. Ioe, faatalofa atu i le tatou lagolago autu, i le Uncle Johnny's ma le latou foi tautua, ia ua mafai ai ona auina tuusao atu lenei polokalame i luga o upega tafailagi, aemaise foi o lou maota ma lou laoa. Faatalofa atu ai i le susuga i le Alii Pule, aemaise foi le aufaigaluega o le fale aisikulimi, le Uncle Johnny i Vaitele. Ia, mo so o se faamoemoe lava. A manaomia se aisikulimi po o se vaimalu, ia, fea ane i Vaitele. Ia, mo se aisikulimi po o se vaimalu, ia, po o le a lava se faamoemoe o alo ai le tatou atunuu, aua ne i galo. Ia, aua o tama ia Salani ai le. Ioe. E uma loa se Taualuga lea. O le taualuga lea o mea uma. Ia. Faatalofa atu ai i lenei taeao. Faatalofa atu i uo ma paaga i le tatou alaata, ia, o mafuta mai atunuu e mamao, o mafai ona maua mai lenei faasalalauga i luga o upega tafailagi. Nisi o i latou na ua leva ona usu i galuega, a o lena e mafuta mai i luga o upega tafailagi, aemaise foi o Tutuila ma Manua, ia, ma Amerika, ia, o le aso lua nei a latou. A lea ua aso Lulu tatou, lea faatoa uma le latou aso malolo. Aua lea sa aso malolo i le aso Sa Tama. Manaia. Manaia. Ia, faatalofa atu foi i le tapuaiga a nai o tatou paaga masani. Ia, aemaise foi, ia, o le vaega a le Tala o le Tau, Ofisa o le Vaai Tau ma Nuu, ia, aua pei o lea ua oo le taimi o le Tala o le Tau. Se i saili po o i ai se tatala o le tau. Ia, aua foi le faafofogaaga a le tatou atunuu e fua i ai ia feau ma galuega o le aso. Ia, o lea e vaavaai atu i luga o upega tafailagi Fata i lenei taeao, o lea e le i sau le tala o le tau i lenei taeao. Ia, faamalulu atu ai i si o tatou atunuu. Ia, talitonu o se taimi o le aso o le a maua mai le tatou tala o le tau. Ia, o lenei taeao e le o maua le tatou tala o le tau. Ia, Faatalofa atu ia te oe na faatoa maleifua mai lenei taeao. Faatalofa atu lau tautua, na foi ua patia pata i tua o le umukuka, ia aua foi se malu taeao o tinā ma le tamā, ia a o le i taape i feau ma galuega o lenei aso. Ia maua sina iputi vela o le taeao, ia po o sina suafai, sina koko alaisa, ia po o sina alaisa faaopoopo foi ma le koko Samoa. Ia. Ia ua alu atoa le aso. Ia. Manatua o le taeao nei, ia o tatou alofaaga, le aso lulu lenei, ia o au alofaaga e molimoli, e afai e fia momoli mai i ou aiga i Samoa nei, ia o le avanoa lenei, a faapea foi e i ai ni ou alofaaga e fia momoli i ou aiga i atunuu e mamao, ia o le avanoa foi lenei e tuuina atu ai, ia e ta mai ai lau feau taumolimoli, aua foi nai ou aiga, ia i le taimi lenei seia paia le afa o le 7 le taeao nei. O le afa o le 7 le taeao nei, o le a mafuta mai foi le faleoloa le kamupani a le SEP. Se i tatou talia i le aso pe taunuu mai. Ia, ae afai o i ai sau fesili, ia o le avanoa foi le po o sau fesili i luga o upega tafailagi, e mafai ona faailoa i le taimi o le tatou faatatalanoa. Ia, pe afai e leai ni ou alofaaga, pe afai foi e leai se isi e momoli ai ou alofaaga, a o na e te fia fesili i le kamupani a le SEP, ia avanoa lelei foi lea, na ua matala foi luga o tatou upega tafailagi, ia mo ni ou alofaaga i lenei taeao, ia e momoli i sou aiga i Samoa nei, faapea foi atunuu e mamao, ia o le fanau, aemaise foi o lou uso, o lou tuafafine, ia o lou tamā foi ma lou tinā, ia momoli mai ou alofaaga i lenei taeao fou. Manatu o le a tatou o mo se tatou faafiafiaga, a toe taliu mai, ia ona tatou amata lea ona laulauina foi i latou, ia ua faapea ona taunuu mai a latou alofaaga, ia aua foi le silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Thank you. Tasi na o faafiafiaga mai le afioaga o Vaiee. Te manatu pei o faafiafiaga o le Teuila, ia, po o le Sisigafua. Fata? Sisigafua. Ia, le faafiafia mai ai foi ia Vaiee tatou mafutaga i lenei taeao. Ia, faatalofa atu ia te oe na o faatoa maua mai ia tatou faasalalauga o le tatou polokalame i lenei taeao. E pei ona saunoa le susuga ia Fata i se taimi ua sola, o le aso tatou alofaaga. Nisi o latou mafai ona momoli mai o latou alofaaga i luga o upega tafailagi. Ia, e aoga foi ona tolaulau ia mo le nofo silafia o si o tatou atunuu, aemaise lava tatou i nei i Samoa nei. Ia, atua ia ia atunuu mamao, ia o la e mafuta mai luga o upega tafailagi, a mo tatou i nei, ia e ao ona silafia ia alofaaga nai o tatou paaga o lo o alofa mai mo tatou. Ia, le mafuta mai ia Epi Faleolo, Fata, i lenei taeao. Faafetai mo pesega i lenei taeao fou, faafetai tele. O Vaviane Falanai, susuga o le faifeau i Sini, Australia. Talofa Samoa i lenei taeao fou, manuia feau ma galuega feagai ai i lenei aso, alolofa atu Samoa. O Malili Kolose, faafetai mo le upu faamalosiau i lenei taeao fou o le Alii. Ia, o le mafuta mai ia Caroline Arjong, talofa lava from Perth, Western Australia. Ia, Aiolupotea Ron Fuimaono, matagofie le feau a ala mai le auauna, malo tapena, faamanuia tele le Atua mo galuega i lenei aso, God bless. O Fofoa Ese, faafetai, faafetai tele lava lau susuga mo le upu folafola, meaai faaleagaga mo lenei taeao, faapea le aufaipese matagofie si o tatou atunuu, pele o Toamua EFKS. Ia, o Fofoa Ese foi ia, viia le alofa o le Atua, ua maleifua mai i fanuga lelei o le aso fou, ona faaopoopo i lo outou soifua ma so matou ola. A o laveai i le Atua mo le soifua auauna o lana aufaigaluega ma le galuega tautua o lo o faatinoina mo le maimoaga ana tama fanau. Faamanuia tele le Atua EFKS TV Samoa. Ia, o le mafuta mai a Fofoa Ese. Well, well, good morning. Aufaipese EFKS Toamua Choir. Ia, Foaese, faafetai tele lava Toamua EFKS mo le faigalotu matagofie i lenei taeao. Matagofie le feau momoli a lana auauna e taoso ai mo lenei aso fou ua amatalia. Faafetai, faafetai tele lava. Ia, o nisi nei o alofaaga ua taunuu mai, o Toa Brown, ia o lo o faapea ona mafuta mai mai Wellington i Niu Sila. Ia, o lo o faapea mai, ia, talofa, good morning, happy Wednesday from Wellington, Aotearoa. Faafetai mo le polokalame matagofie lenei taeao. Ia, faapea foi le ota Leala Manua, o lo o faatalofa ma faafeiloai mai. Ia, faapea foi ona faatalofa atu le tatou polokalame. Sau, sau po o Sau Tavui. Ia, taeao manuia i lua susuga, alofa atu i si ou tinā i Vaovai Falealili, Faafou tolu mai i Vili, aemaise ou aiga i Upolu ma Savaii, aemaise o Tutuila o lo o i ai tama o le aiga ma aiga uma lava i Amerika Samoa o lo o faapea ona mafuta mai ia i Alaska. Ia, manuia foi lenei aso i feau ma galuega o le a faapea ona feagai ai. Sieni Salima Amilale, ia, faatalofa mai ia i le polokalame lenei taeao, o momoli mai ona alofaaga i si ona nuu pele, ia, o Sapapalii, ia, i le motu tele i Salafai, ia, o lo o faapea ona mafuta mai i Melepone i Ausetalia. Keni Mulipola, ia, o lo o faapea ona mafuta mai i Hamiltone i Waikato, ia, i Niu Sila. Ia, momoli mai foi ona alofaaga, ia, mo le tatou atunuu lenei taeao. Ia, manuia foi faiva ma tiute o le a faapea ona feagai ai. Tau ma latou Niko, ia, o lo o faapea ona mafuta mai, ia, i le tatou polokalame lenei taeao. Ia, o nisi na o alofaaga, ia, mo le silafia le mamalu o le tatou atunuu. Ae na ona matou toe tuualalo atu le mamalu o le atunuu, tautuana lou saogalemu, tatou Koviti o lo o faapea ona faaauau pea i lenei vaitau, ina ne i mea ane ua faatalale i ai lo tatou atunuu. A o le Koviti lava ia, ia, o lo o tatou o i ai pea i puipuiga. Aemaise o lau talifofoga, ia, o le tausiga o le va, faatasi ai ma lau ma le sanitizer e tatafi ai ou aao, ina ia faapea lava ona maua e oe le soifua maloloina lelei. O lo o faagasolo i le vaiaso nei, o lea ua faagasolo ai ia le tuiga o le lona tolu o le booster mo fanau i mai le 12 tausaga agai le 17 tausaga. Ia, ae pei o aiaiga na o lo o faapea ona faataoto mai e le Matagaluega, ia, mo i latou uma lava o lo o faapea ona maua le Koviti nai fanau, ia, e le o mafai ona faaaogaina le taimi lenei e fai lou tui. E ao ona e agai e fai lau test ina ia mautinoa, ia, ua kilia oe mai le Koviti, ia, ona fai lea o lau tui, ae mo le taimi nei, ia, e le o mafai. Ia, i latou foi o lo o sa faapea ona tuuina mai le 6 masina talu ai, lea ua atoa le 6 masina i le taimi lenei, ia, o la e agavaa. Ae afai e le i atoa le 6 masina talu ona maea ona fai lau tui lona lua, ia, e te le o agavaa mo le tui i le taimi lenei. Pei o nai vala na e ao pea ona toe faamanino ma faamalamalama, ia, aua foi le tatou atunuu. O tulaga o tui, ia, o nofoaga masani pei ona i ai, o uta i le falemai. Faatasi ma i matagi alalua, ia, o i ina o lo o faapea ona faatino ai, ia, ma falemai itumalo taitasi, o lo o faapea ona faatino ai, le gata i Tumua nei, ia, ae faapena foi i le motu tele i Salafai. O le mea ia mautinoa, e sili lava le puipuia i lo le tau togafitia. Ia, sao lelei. Afai e tatou te manatu alofa nei a tatou fanau, afai o na ua tatau ona fai le tui lona tolu, ia, faagoi lelei le aoga, ae susu e fai le tui o lou alo. Ia, tapa foi le pepa tui, ia tautuana le pepa tui, taua le pepa tui i lenei vaitau mo tatou, aemaise lava i tatou ia, aua o lea o le a tatala ia tatou borders, ia mo tatou ia fia malaga i atunuu mamao i le faaiuga o le tausaga, ia taua lelei le pepa tui, teu lelei, ia fai uma tatou tui, ia aua se Samoa saogalemu, ia mo tatou. Le mafuta mai ia Sefo ma Uaina Mareko Fata. Ia. Manuia le lua vaaselua i lenei taeao matagofie. Momoli atu alofaga i si o matou tinā o Tala Mareko ma aiga i Tufulele, Vailuutai ma Samatau. Alofaaga mai ia Sefo, Uaina Mareko ma le fanau mai Wellingtone. Alofa atu ma lua susuga, manuia lenei aso. God bless. Ia, o Epeline Masua. Soifua manuia i lua susuga lenei taeao. Malo lava le mafuta mai i le tatou polokalame lenei taeao fou. Faamanatu lena mo le Koviti, ia a o le faamanatu lava mo le saogalemu o le tatou atunuu, ia se i tautuana lou saogalemu. Siaki lau taavale. Ioe. Siaki lau taavale ae te le i agai ese mai mai le fale, ina ia mautinoa, ia o lo o lelei ma atoatoa, e le gata o le siaki masani, o le suauu, o le vai. O le vai. Ia, o le salutimu, o moli, o mea uma. Pei lava o la e siaki foi lele e alu e pasi. Ia, faatasi ai la ma ona seevae, ia, po o pau. Ina ia mautinoa e silafia e le o atoatoa, ia, manaia lou alu e saili se pau e sui ai le pau na ua tau ua fula po o tulaga faapena. Ia, maea loa ona siaki, ia ona e sauni loa lea agai mai. A e agai mai foi la, ia tautuana ia e sau ma aumai lau laisene. Aua e toatele latou, ia, siaki atu e le leoleo ananafi. Ia, o le laisene sa tatau ma faafou ia Ianuari. A lea ua oo mai ia Iuni, e le i faafou lava le laisene. Ia ave le $100 ma le ofisa. E te iloa le mea na tupu ananafi. O ananafi na tai iloa ai foi. Toatele o tagata na toe liliu mai. Ioe. Ia. Sao lelei ia. E lua lava mea i ai. O le leai o se laisene. Ma lou toe liliu mai ona o le e umi ona e muso e ku le kiu. E o lena. E o le sa o le o le fefe le leoleo. Ua fefe le leoleo ona o le leai o le laisene. Ia po o le expire foi o le laisene a la e le i faafoua. Ia, tautuana ma tatou, afai o na ua expire le laisene, ia sue faafou le laisene. Ia. Vaai le taua tele. Taua, taua foi le faiga o le poloka lea ananafi a leoleo i le afiafi. Ua iloa ai, Ua iloa ai. Ia, e le i faafoua laisene o isi. O isi ua le iloa laisene, a la e feoai i luga o le aualatele. Ia, a o le isi vaega, ia, atonu o le vaega lea o lea e ova atu le saosaoa o taavale feoai. I lo isi o la e fai laisene, la e o sao lava i luga o le speed limit e tatau ona alu ai. Faafetai foi i galuega a alii ma tamaitai leoleo. Ioe. Alii mamalu o le Malo, ia le latou foi galuega, ia e le faigofie. Ia talitonu foi, sa fai foi e le fatafata i le aso ananafi. Aua o le mea moni lava, o le e le mafai ona toe alu le taavale pe a E le mafai. Pe a expire le laisene. A maua loa oe o la ua le faafoua lou laisene, e faatu le taavale, ia e faatali lau pasi. A o le fatafata lava sa fai ananafi, ia lea na mafai ona toe, ia faafetai foi i le galuega a alii ma tamaitai mamalu o le Malo. Ae te le i alu ese i le fale, mulimuli lava, siaki mulimuli lava lou fusipaa, po o lelei le fusipaa. Ia. Aua a le lelei le fusipaa e ono tupu se faalavelave, ia e tele le afaina. Ia lelei le siaki, aua e i ai le isi fusipaa ua taumafai na o le sulu atu lava i lalo i le aoao ae le faamauina. Ia. Mo le saogalemu, ia aua o tatou lava ia o lea e faamamafa le tatou saogalemu i lenei taeao. Aemaise foi le tatou polokalame, nisi o latou na ua alausu foi i uta i maumaga, aemaise foi o mea e asia mea toto, ia se i tautuana le saogalemu. Afai e timu, ia agai mai loa i tai. Aua ne i toe, aua o lea e suisui mai ia uiga o le tau, e timu la, timu la. A maua mai la oe i le la ua alu le taeao e susu. Ia, lelei ona e susu mai le fale e fai se matu, ia ma fai foi se malologa, ua lava na feau o le taeao. O lea e toe faamanatu mai e April Masua. Ia le tatou faamanatu masani foi lele i taeao taitasi. Vaai le tipoti, tape le ogaumu. Vaai le straightener lea na fai ai lou ulu e tape, sei, aveese, o le charger o le telefoni. O mea uma faapena lea e palaka i le power. Ia, e tatau lava ona tape, tape le ea o le popo. Ia, na e mulimuli mai, tautuana lau lunch. Ia, mea uma lava na e tatau ona i ai. Ia, mea, o nai mea laiti ia, e pei e tau faaleago foi lele i ai. Ia, ae tutupu ai faalavelave ma tele ai lava le faalavelave. E le se mea manaia lou agai mai i Apia, ae vili mai ia le tou nuu la i tua, o lea ua pusa mai le, ia le afi i lou fale. E i se mea na galo ona tape. Ia, a o le taua la, ia, e sili e, afai o gala e oso le taavale, se koe alu kasi lava koe siaki. Aua ne i augata, leaga o lea la e alu i le aso atoa. O le mea taua, E le atoa se 5 minute e taamilo ai le fana. Sao lelei ia. Ae a tupu se faalavelave, e atoa le masina o taufonofono. A tele le tupe. Tele le tupe. Ae le atoa se 5 minute e taamilo ai le fana. Se 5 minute. Sao lelei ia. O le faamanatu la, ia te le i tuua lou maota ma lou laoa, ia toe taamilo tasi. O aua ne i ama le tatou vaai i nai mea laiti na. O mea laiti na e ono tupu ai ni faafitauli, ia ona tele lava laia o le gasu. Ia ae tautuana ma tatou a le i tuua maota ma laoa. Ia la ua faamanatu atu le tatou talofa Samoa i lenei taeao, taamilo tasi. E le faapea la na o lou fale. A faapea foi e maea galuega o le aso, ia o mea foi na e tatau ona siaki. Siaki i totonu o le ofisa. Aua e i ai le taimi e galo ai. Ae na ona matou tuualalo ma faamanatu atu ina ia tautuana le saogalemu, ia aemaise foi o le sefe e le gata o lou fale, ia ae faapea foi le fale faigaluega o lo o faapea ona e galue ai. Aua ne i galo sau faamalu. Aua ne i galo le faamalu o le faatimu mo nai fanau, ia ina ne i mea ane, ia e fetau ia, a la, e aoga, a timu foi, ia e aoga, e tapa atu lava o la e i ai. I lo le mea lea o le faala, ia maua ai foi le mai. O lea e pesi le fulu i lenei vaitau. Te manatu o lea o le a fai sina tatou faafiafiaga, tatou talia le pe oo mai le tatou kamupani, ia a leai foi, ia ona toe faaauau foi lea o le tatou mafutaga i lenei taeao, e ala i le tatou Talofa Samoa. Ae usi mai le maimoa, nisi o faafiafiaga o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Thank you. Faafetai le taulalo. Faafetai le tauvalaau. Faafetai mai se patipati, faafetai sausaunoa, ma tapenaga o le tatou tutotasi. Toe 22 minute ona ta lea o le itula e 8. Manatu o le sau le ta malo faaaloalogia o lenei taeao. E atonu ai o vevesi po o pisi foi. Tatou te iloa foi po o a ni tuatuagia o le afioga ia Silimanai i lenei taeao. Tasi lena o faafiafiaga, ia pei ia o Laumasooi mai le itu lea i le atu Falealili. Ia faafiafiaga o lenei taeao, ia aua foi le faanofo filemuina o lau alafai mai i fanuga lelei o lenei foi aso fou. Afai o lena faatoa e maua mai ia le auaunaga lenei a le EFKS TV, ia matou toe faatalofa atu ma faafeiloai atu. Malo le soifua maua ma le lagi e mama i lenei taeao fou. Ia manatu ia o le momoliina atu lava o le feau i le Maota ma Laoa, ia aua foi o le faamanatu mo le mamalu o le tatou atunuu, ia aua lou agai mai mo feau ma galuega, fanau foi mo aoaoga, ia aemaise foi ia o i latou o lo o faapea ona fai le fatuaiga tausi totonu o nuu ma afioaga, ia aua foi le tausi matua, ia aemaise foi o le tautuaina o aiga ma nuu. Malo le soifua maua i lenei taeao. Faafetai. Afai la o taua le tautua, o le a la sau malu taeao o le a, aua o la e taliga mai e le toeaina ma le logomatua. Ia, e talatalanoa ai foi i lenei taeao. Ia, aua o le mea masani lava ia o meaai faa-Samoa. Ia, afai e le maua se niu e fai ai se vaisalo, ia, o lona uiga o le alaisa e fai ai se koko alaisa. Ia, aua e sua lava le niu e le maua, aua e tele o toe gafatiga e pea se. Fai foi o nai mafaufauga. Ae sili lava le alaisa aua e lako i faleoloa faatau mai. A o le mea vave lava la ia. Afai ua umi na e moe, ia na ona e ala ifo lava i le taeao faaolo le taavale sau loa avatu le tama $2 foi le le faatau i luma o faleoloa. Ia, ae manaia foi ae siaki lelei. Ia, aua o tulaga masani lava. Ia, aua foi le o le malu taeao fai mai Kalalesi Kamalo, ia o le taua ia o le malu taeao. E taua, taua tele le malu taeao. Aua a lelei le malu taeao, pe misi lava le mea le aoauli, ia a la e toa lelei le moa. A lelei foi lava le malu taeao, e sakaka atu lava le taeao e lelei. E lelei. Sologa manuia. A lelei le malu taeao, oi so. Ia e faaisaisa ia ma faavesivesi atu i si loomatua. Ae mafua mai o le tautua. E mafua mai o tatou o le lelei o le malu taeao a le toeaina ma le logomatua. Ia, lavea atu ai fua la i o si loomatua ia. Ioe. Ia, o le taua la. Ia. O le taua foi lena o le tulaga foi lele pei ona fautua mai ai le Ofisa o Faatoaga. Tulaga foi lele o le totoina o le kapisi, o le tamato, o fualaau aina. Ia, e le gata i lea, ia o tatou mea foi o moa, o mea tuaulou, tulaga faapena, lelei le fagaga. Ia, aua pei o nai mea na e tua i ai. E le gata o, ia, o le tele lava o isi taimi, ia, o le taeao po lava ia, ae sau o le faalifuufi ma le supo moa. Ia, o meaai paleni na e fai atu ai foi. Oso lava le mea vave, aso atoa. E oso lava le tamaga, ia kava atoa le aso atoa. Oso lava le tama mamafa i le taeao, ia. Na o nai mafaufauga. A o le faatinoga i latou o lo o faia le fatuaiga tausi, e plan lelei lava le faataotoga o lou aso. O le taeao, ia e te alapou, tapena le malu taeao tama ma tina, na ona maea lava, ia, nofonofo ai loa laia lea o le auvaega foi ia omai e tafafao mai ma faatalanoa le loomatua ma le toeaina. Ia, la ua e agai e toe moe. E leai. Le faagasologa o feau, e te le toe moe. A la foi la ua e agai e tapena le taumafataga o le auli. Taumafataga. E le malolo. Le tagata tautua lea o le, ia a le agai i uta i le vao, e agai i tai i le sami. E sue mai se i'a. Tulaga faapena. Ia, aua e, o nai mea lava na e tua i ai. O mea e le alu ai se tupe, a o lou malosi, ia, foai mai lava e le Alii le malosi e faatino ai le tautua lea. O uta i le vao, ia po o agai foi i le sami. A maea foi la le aoauli, ia ona e vaavaai foi lea i le afiafi. Vaavaai foi la ia lea i le afiafi. E le gata la mo matua tausi, ia aemaise foi o le aufaigaluega. O le manaia, a oo le aoauli, ia faaaoga lea o lou malosi. Ae a oo le afiafi, faaaoga lea o le malosi o le aufaigaluega. Ia aemaise foi o le fanau aoga. Aua o lea ua tape atu le fanau aoga, ia o latou na e o e fufulu le ulo, vaeane foi le faafofoga a le tatou atunuu, ia ma tapena faamumu le afi. Ia pau lava la le mea a oe e fai, ia o lou nofonofo ma faatonu. Ia aua o le tasi lena faleaoga, ia mo fanau foi, i lo latou foi tuputupu ae, ia e matutua ae lava, ia a ua iloa foi le mea e tatau ona tu ai le vai. O le taua lea. Ioe. O nisi o faamai o lo o pipisi i le tatou atunuu, ia, pei ona i ai le suka ma le toto maualuga, ia, e tatau foi ona tatou vaavaai i meaai paleni. Ia, pei ona i ai le mai suka, ia, e tatau ona tatou vaai i meaai foi na e le toe manaomia ai se suka. O meaai paleni, ia, pei ona saunoa le Susuga ia Fata, ia, pei o le vaisalo, faaaoga mai le niu, ia, aua e le manaomia se suka i le vaisalo. Ia, o le supoesi, Ia. Supo esi. O meaai lelei na e tausi ai le soifua maloloina o tina ma tama. Ia, a oo foi la i le aoauli, ia, aua ne i tele tele lou lima i le masima. Ia. Aua ne i lololo tele foi. A ia paleni. O le meaai paleni lava ia, o le supo. Ia. Pei ona saunoa Susuga ia Fata, fualaauaina. Ia o lena loa e taua i lo le tamako, kapisi, togi uma i totonu. Ia, sina elegi loa, faasupo eleni. Ia, po o se i'a. Lea ua ae mai lau faiva i le aoauli, ia, faasupo, faasua loa ma le i'a, ia ma sina meaai aano, ia ua uma upu. Oo loa le afiafi, meaai mama loa. Ia. Aua o lea ua tele le ai i le aoauli, ia ae faameaai mama le afiafi. Se i vagana ia nai fanau aoga e tatau lava ona lelei foi le tausiga o le afiafi. Aua a lelei le tausiga o nai a tatou fanau, ia, o lau, o le mea maitau Fata i fanau aoga, o se invest, Ia. O le invest lea o sau faatupugatupe lea taua mo le lumanai. Ia. Ia, aua a lelei le faafaileleina o tatou fanau, ia, e ola ma tuputupu ae foi. E poto ma atamamai, ia, ola manuia foi nai o tatou aiga. Ia, faatalofa atu i lenei taeao, pe afai o lena faatoa maua mai tatou faasalalauga, ia, o tatou polokalame lenei o le Talofa Samoa. Ia, matau atu foi, ia, o la e i ai foi nisi o i latou momoli mai o latou alofaaga i luga o upega tafailagi. Ia, faatalofa atu i lenei taeao, faatalofa atu i tama fanau o si o tatou atunuu o feagai ma galuega faavaitaimi i atunuu e mamao. Ou te iloa ona ua tapena foi i lenei taeao, ia, aua feau ma galuega. O nisi o latou la ua toe taliu mai, lea sa taliu mai foi i le Aso Sa, nisi o i latou ua maea foi le 6 masina, ia, nisi foi o latou la ua toe tapena foi e toe agai, ia, faafetai ai i nei atunuu o lo o maua galuega e agai atu ai tama fanau o si o tatou atunuu, ia, e galulue aua se manuia o si o tatou atunuu. Lea e mafuta mai ia Staka Landmate, soifua manuia mai le aai o le Pua Taunofo i Avele. Ia. Ia, o lea mafuta mai lenei taeao o le tatou polokalame, ia, faatalofa atu lenei taeao. Ia, ou te iloa na ua alausu i feau ma galuega, tautuana le saogalemu, afai na ua i luga o le auala, ia, tautuana le saosaoa faatulagaina. Ia, ma se i faia o tatou fusipau, ia, ua tele lava ia poloka leoleo, aemaise foi o alii mamalu o Malo, ia, o i luga o auala, ia, lenei vaitau, ia, mo latou tiute foi o faagasolo lenei taeao. Faatalofa atu ia Tagaloa Tavale Masoe, ia, o lo o mafuta mai i le tatou polokalame lenei foi taeao. Faapea foi le susuga i le faifeau ia Charles Pupi, ia, malo le soifua, malo foi le usu i lenei taeao. Manatu o na ua agai mai, tautuana le saogalemu, ia, i lou agai mai foi i luga o le ala. Ia, aemaise foi o le susuga i le faafeagaiga ia Koro, ia, ma le faletua ma le ekalesia i Saleaula. Ia, malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama i lenei taeao fou. Ia, alofa atu le tatou polokalame. Ia, faapea foi ona faatalofa atu i le susuga i le toeaina ma le faletua, ia, aemaise foi o le nofo faafeagaiga ma o latou faletua, ia, i le pulega Faleata i Sisifo. Ia, o lo o faagasolo ia le tulaga e pei ona i ai a tatou sauniga lotu o lenei vaiaso, mai lava i le Aso Sa, ia, seia paia le Aso Toonai. Ia, malo lava le onosai, malo foi le tapena, ia, i le paia o le pulega. O alofa tele atu, ia, momoli atu alofaaga o le tatou Talofa Samoa. Ia, ae tautuana lou saogalemu. Manatu foi toe faamanatu atu, afai o lea o le aso e tatau ai ona ave tama ma tina i le siaki le fomai. Ia, se mea taua. Ioe, taua tele. Tatau ona ave fai lona siaki, afai e le o nei po o taeao, ia, o nai mea na e vaavaai agai i ai i le aso ma taeao, ina ia faatumauina pea le soifua maloloina lelei, ia, o nai o tatou matua tausi, ia, aemaise foi o i latou, ia, ua taumatuaina i totonu o nuu ma afioaga. Nisi o latou faamanatuina o latou soifua i le aso. Ia, avatu ia faamanuiaga i le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia te outou faamanatuina o outou aso soifua i le aso. Faafetai i le Atua faaopoopo le isi tausaga o le soifua ma le ola. Ia, i ai le agalelei o le Atua. O a feau ma tiute o feagai ai, mai lava i le pepe meamea seia oo ia te i latou matutua, ia agalelei le Atua i lo outou soifua tautua. Nisi foi o latou o feagai ma mafatiaga, ia, ona o le malaga a le maliu ma le oti. Faamafanafanaga o le tatou polokalame Talofa Samoa, e leai lava se isi e tu ma tetee i le finagalo o le Atua. o ia na ia aumai, ia, o ia foi na te toe avatu, ia, tatou faamanuina pea le silisili ese o le Atua. Ia, avatu ai ia faamafanafanaga, ia, i le tina ia Loretta, ma le Ekalesia i Tafuatai, ia, ona o le valaau paia a le Atua i le susuga i le faafeagaiga ia Niulana Kupa, ia, ia i le agalelei o le Atua, aemaise foi o le fanau faavavau, ia, o le malaga na maliu ma le oti. Ia, faapea foi latou ua ufitia le ao pogisa, ia i le agalelei o le Atua, e mafanafana le Atua, ua uma ona tapena tatou i ituaso faapenei, tatou loto tetele, tatou onosai, ia, o le Atua lava e faitoatasi lona finagalo, ia, ia tatou faamanuina pea le silisili ese o le Atua, ia, ona o lenei tausaga e tele, ia, faamafanafanaga na ma faamanuiaga o le tatou talofa Samoa. Afai e le o atoatoa lou malosi, ia, manaia le vili le faanoi, taeao nei, vave vili mai le faanoi, ia, e tatau ona silafia ai e le susuga i le pule, ia, po o le po se isi foi o le pulega, o oe ua e le lava mai lenei taeao, ua e ala ae foi ua le malosi lou tino. Lea e tau alu e vaai se fomai e aumai ni au fualaau, ia, e inu ma e malolo ai i le fale. Tulaga faapena, ae afai e o e te faalogo atu o na e te malosi, ia, aua le vilia le faanoi ae sau e faigaluega. E taua, ia, mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Le faatoa o le ogatotonu o le vaiaso. Io, le ua aso lulu. Ia, lea foi la amata ona faaifoifo lenei vaiaso. Ia, faamalosi mai. Ia, aua e tatou te oo uma ai le Aso Faraile. Tautuana le pepa tui. Oi le lau pepa mai. Pe afai o na e tau vili le faanoi. Ia. Ia, e talanoa le pepa mai. Ioe. Aua po o le a le malosi fai mai. Ua le malosi o lau faanoi, po o le felanulanu ae o lau faanoi. Ioe. A leai le pepa mai. Sao lelei. Ioe, e talanoa le pepa mai. Ia, e le faigata foi ona talitonuina oe e le susuga le pule. Ia, pe a leai le pepa mai. Faatalofa atu i itutino o le tatou Ekalesia. O lo o pei ona i ai le Fogafale Ono, o le Fale Lomotusi, ia faapea foi ia le atinae le Ekalesia i uta o Malua. Malo lava le soifua manuia. Afai o na e tau saili sau povi, sau manu o le lafu, ia aemaise foi o manu papalagi, ia afe ane ia Anapapa Fausia i uta i Malua, ia aemaise foi o le popo po o le penu, aua ia mea fafaga o tatou mea tuaolo, ia agai ane pe valaau foi le numera, vili mo onosai i luga o le Fogafale Ono, aemaise foi o le Fale Lomotusi i le latou foi tautua o Pelaue, aemaise foi o Tusi Paia ma Tusi Pese, ia agai ifo ai i le tatou Fale Lomotusi, ia autafa ane a le tatou ofisa nei, ia o lo o avanoa foi le tatou ofisa nei mo ni faasalalauga, aemaise foi o se avanoa taua o ni faasilasilaga ma ni aso fanau, avanoa lava le tatou alaata, ia susu mai pe valaau mai 28131, ia fesili mo susuga ia Fata, ia po o le tuafafine foi ia Fapaia, ia mo se mea o manaomia ai se auaunaga a le tatou alaata. O le Fogafale Ono pei ona saunoa le susuga Taumate o lo o i ai nai avanoa. Ia, afai o lena e tau saili se nofoaga e faatino ai lau pisinisi, pe tau amata ai foi lau pisinisi, ia, o lo o maua avanoa i luga o le Fogafale Ono, ia faapea foi ma le kapaka, pe a faapea e i ai sou auala, sefe lelei lou auala, ia, mo le 24 itula. Ia, aemaise foi, ia manaia lou vili mai le susuga Tuala, ia faapea foi le susuga ia Galuvao, ia o i latou lava ia o lo o faapea ona faatoai mai ai tulaga uma e manaomia ai le fesoasoani, ia ae lelei lou vili mai, pe susu mai foi, faatalanoa, ia ona maua ai lea o se malamalamaaga atili. O le auaunaga TV, ia lea ua faailo atu auaunaga masani lava, afai o a ni faamoemoega o aiga o nuu aemaise foi o ekalesia, ia aemaise foi tulaga e pei ona manaomia ai le fesoasoani a le TV e ala i le faasalalau tuusaoina o se faamoemoe, ia manaia lou susu mai fesili mo le susuga i le alii pule, ia ona maua ai foi lea o se atoaga, ia o le auaunaga a le tatou TV. Faapea foi ma le ofisa o le printing i faletusi, ia o le auaunaga masani lava e fesili mo le susuga i le faifeau ia Aukuso Lee, ia maua ai se atoaga o lea foi auaunaga. O le aoga Tusi Paia Malua, ia, o lo o faapea lava ona faaauauina pea i le tulaga e pei ona i ai i le taimi nei. Ae avea foi lenei avanoa matou te faatalofa atu ai i lau susuga i le Tamapule ma le faletua, ia, aemaise foi o le aiga faiaoga ma outou faletua i le nofo a vasega o le Kolisi Faafaifeau Malua. Ia, malo le onosai, malo foi le faapalepale. Ia, e le o toe mamao foi ae maea galuega o lenei tausaga. Ia, tatou tatalo pea i le Atua, aumai le soifua ma le malosi, aua le faatinoina o feau ma galuega o lo o faapea ona fitaituga i ai le soifua ma le ola. Faatalofa atu i le susuga i le faifeau ia Elkana ma le faletua, ia na faatoa agai mai foi i galuega i lenei taeao. Malo le alausu, faafetai i le Atua ua maua le soifua manuia ma le malosi i le tino o le susuga i le faifeau, ia, aua feau ma galuega o lenei aso. Ia, ou te manatu o lona ta taimi faatulagaina. Susuga Fata i lenei taeao, ia, e momoli atu le faafetai tele, ia, le tatou lagolago autu o le Uncle Johnny, o le tatou aisakulisi malulu mo le lagolagoina o lenei polokalame, ia, o le Talofa Samoa ua mafai ona auina atu i Maota Malaoa, aemaise foi o luga o upega tafailagi. Faafetai foi i le mamalu o si o tatou atunuu, tali lelei foi o maua tagata faatauvaa i lea taeao ma lea taeao e ala i le tatou mafutaga i le Talofa Samoa. Manuia tele feau ma galuega o le a feagai ai ma le tatou atunuu i lenei aso. O le a lava se feau o le a faasaga i ai le tatou atunuu i lenei aso, ia tautuana le saogalemu, ia e sili lava le puipuia i lo le tautogafatia. Ia, o le taualuga lena o le tatou Talofa Samoa i lenei taeao. Manatu, ia, sa faamalieina lau maimoaga faafofoga lenei taeao, ia, i sa matou auaunaga e momoli atu i lou maota ma lou laoa. Ia, e manatu foi, ia, afai o le a se gagana ua paopapa foi i lau faafofogaaga Samoa i lenei taeao, ia, malu ave i fale i lou finagalo, ia, e matua lava i ina, ia, e magalo ai foi so matou faaletonu. Ae talitonu le lagona, ia, tatou toe feiloai i le itula e 6 i le taeao a taeao, a ia manuia tele feau ma galuega o le a feagai ai lo tatou atunuu i le aso. Tofa soifua. Come to Uncle Johnny's Ice Cream Factory at Faitele for